Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: иаарту аицәажәара, Аԥсны Ахадеи Гагра араион активи реиԥылара. Иназыцҵоу ахәаԥса ашәахтә азы азакәан аус адулатәуп, апарламент аилакаҿы иаԥҵоуп аусуратә гәыԥ. Акредит ахархәараз жәабран акы инаркны Аԥсны аҵәахырҭатә банк акредит программа ҿыц аланагалоит. Ирыцҵоуп Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи араионқәа рактивқәеи реиԥыларақәа. Иахьа Гагра имҩаԥысит атәыла ахадеи аиҳабыра реилазаара алахәылацәеи жәлар реизара адепутатцәеи ауаажәлари злахәыз аизара. Ирылацәажәон ареспублика аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьеи абзазаратәи, асоциалтәи, аекономикатәи зҵаарақәеи. Аиԥылараҿы дықәгылеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Ҳазҭалаз 2018 шықәса аныҳәамшқәа раан Аҟәа аҭыԥ змаз аиҿагыларақәа анырра ҟарҵеит ареспублика аҩныҵҟа. Ҳаԥхьаҟа ас еиԥш ахҭысқәа ралмыршара атәылаҿы аҭагылазаашьа ҭышәнартәалоит. Гагратәи аизара аартуа араион ахада Заур Бганба иҳәеит, утәы-стәы ҳәа еилых ҟамҵакәа аус аицура ҳаламгар, ԥхьаҟатәи ҳҭагылазаашьа шыманшәаламхо. Ҳаԥсадгьыл, ҳауаажәлар аӡәыкны, ускны, ҳаԥсҭазаара ԥхьаҟа иаҳгаратәы, ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа иаҳгаратәы, ҳаекономика шьҭаҳхратәы, ус аныҟаҳамҵа, ҳаԥхьаҟа цашьа ҳамаӡам, ҳхәыҷқәа роума, ҳҵеицәа роума ԥхьаҟа инеираны иҟоу, мҩа рымаӡамкәа иҟаҳамҵаратәы, бзиа амҩа, аиаша амҩа, аидгылара амҩа ҳақәлароуп. Заур Бганба иара убасгьы иааркьаҿны далацәажәеит 2017 шықәса рзы асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшраз Гагра ақалақьи араиони рҟны. Иааидкылан адҵақәа нагӡан 70% рыла. Еиҳарак уи зыхҟьаз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара амаҷхара ауп ҳәа иԥхьаӡоит араион ахада. Аԥсны афырхаҵа, Гагра араион абыргцәа рхеилак аиҳабы Рудольф Алшәындба иқәгылараҿы асоциалтәи абзазаратәи зҵаарақәа дрылацәажәо, диасит аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа ашҟа. Уажәааигәа иҟаз аизарақәа рҟны сара аӡә шәгәы иалсыр сҭахым, аха наҟ-ааҟ ҳаиҿагыланы, џьоукы-џьоукы зегьы рзы исҳәар сҭахым, џьоукы-џьоукы рыбз ахәшә аҭаны, ахәшә алаҵаны иҟоушәа, дарбанзаалак аиҳабы изы ирҳәома, аиҵбы изы ирҳәома, иаҳаҭыр ларҟәра, убри ҳара ҳзы иԥшӡам ҳәа сара сгәы иаанагоит. Аҟазаара, аҟамзаара ҳанҭагылаз ара иаҳзааит. Ҳаԥсуара иаҵанакуам пату рықәҳамҵар. Ҩыџьа ахадара, апрезидентцәа иааицәажәаны иеибырҳәоз аҟны ҳара ҳапрезидент иара имаз статиала иара ихы иаирхәараны иҟаз ауԥсаа рпрезидент аҳәара аныҟаиҵа, ихы иархәаны, ҳаԥсуара ишаҵанакуа еиԥш иуцхрааз цхыраарак иҭатәуп, ҳара даҽакала ҳазнеит. Амилаҭ рыҩныҵҟа аиҿагылара шалыршатәым атәы иҳәеит иара убасгьы Иури Хышба. Ҳабацәа, ҳабдуцәа, урҭ рабацәа иҵырҟьо ирыман иқәын аԥсҭазаараҿы, уаҳа бзиак рымбаӡакәа. Иахьа унхозар унха, иакәым ҟоумҵан, умӷьычын, иулшо ала аҳәынҭқарра узацхраауама, иулшо ала ухы уацхраауама, абри аума ҳәа аӡәы ԥырхага имам. Рудольф Алшәындба дызлацәажәоз аизара. Аизараҿы унеины иуҳәаратәа уԥшӡазароуп, уашьҭахь ӷәӷәазароуп, уашьҭахь ӷәӷәазароуп. Уара уаразҵаар, иахьахәлаанӡа ус зымус ракәзар ҟалап иаҳа уахь инарго. Убри акны исҳәарц сҭахуп, саашәыкәхшоуп, пату еиқәаҳҵап, аконституциа ишаҳәо еиԥш, абжьыҭара аныҟаз ажәлар еизаны рыбжьы рҭиит, абри аҿҳәара хынӡа ҳамоу, ҳаиԥырхагамхап, аус иуп. Аизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, иҳәеит ацәажәарақәа зхылҿиааз Лукава абахҭа аҟнытә ихы иақәиҭтәразы аконституциатә закәан дшықәныҟәаз, 2019 шықәсанӡа аҳәынҭқарра ахада иаҳасабала имаҵзура шынаигӡо. Хочу, чтобы вы все знали, Конституция определила сроки полномочий президента. Дальше жизнь покажет, кому руководить страной. Иазгәеиҭеит абаандаҩы ихы иақәиҭтәраан дшахаҵгылаз Аахыҵ Уаԥстәыла уаанӡатәи ахада Леонид Тибилов иҟаиҵаз аҳәара, избанзар Қырҭтәыла иҭакын ашьра зқәыз ауаԥсаа. Иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы, сахьаазаалакгьы иаартны исҳәоит. Иашоуп, аҭаацәара, ари аҩыза агәаҟра иақәшәаз рзыҳәан рыцҳароуп. Ари гәаҟра дуӡӡоуп. Аха ҳашьцәа, ауаԥсаа, реиҳабацәа рааԥхьарала иҟасҵаз аус, Аконституциа сахысны џьаргьы сымцеит. Лукава иҩызцәа иԥсахыз арҭ ашықәсқәа раан даараӡа ирацәаӡан. Ирымԥсахызгьы, ус ирырҭаз маҷӡам. Я слышу разного рода разговоры о том, что это было сделано самостоятельно руководством Абхазии. Это было сделано в соответствии с той просьбой, которая пришла ко мне от имени президента предыдущего из Южной Осетии. Атәыла ахада убасгьы Нарҭбаан далацәажәеит ареспублика асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аҳәынҭқарра ахала маҷ-маҷ абиуџьет аизырҳара амҩа ишану, имӡеит ари азҵаара аӡбараҿы ауадаҩрақәак ишыҟоу, урҭ риааиразы аиҭакрақәа шалагалатәу ашәахтә аизгаразы азакәан. Мы не хотим, чтобы у нас был НДС. Мы не хотим, чтобы мы на границе более жестко и четко работали. Мы не хотим, чтобы граница по реке Ингур была бы реально обеспечена соответствующими инструментариями государства. Все знают прекрасно, что со стороны Грузии длительный период времени завозятся те или иные продукты, товары, но каких-либо платежей в бюджет государства не поступает. Наличие таможенных платежей и всех инструментариев государства — это признак состояния государства. То, что государство состоится. Аҳәынҭқарра Ахада аиҳабыреи аоппозициеи рҿы иҟоу зегь рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит ҳәоуеиқәшәала аус еицырурц, аԥсадгьыл уаҵәтәи алахьынҵа иазхәыцны. Аԥсны Ахада иара убасгьы рҭак ҟаиҵеит аизара иалахәыз рызҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәагәыхиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра имҩаԥысыз актив реизара аҟны Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылара шәахәаԥшырц шәылшоит уаха аинформациатә ҭыжьымҭақәа рнаҩс. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәҵарала иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Аԥсны атәылахьчара раԥхьатәи аминистр Леон иорден занашьоу аинрал-леитенант Владимир Аршба иԥсыжра аиҿкааразы. Акомиссиа напхгара азиуеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Аԥсны аҵәахырҭатә банк аҟны акредиттә программа ҿыц алагалоуп. Уи инақәыршәаны Аԥсны атәылауаа зегьы 200 000 рҟынӡа аԥара кредитла иргартә алшара роуеит. Убри аан ақьаадқәа рҟынтәи иаҭаху атәылауаҩ шәҟәы мацара ауп. Ари апрограмма аусушьа иазкуп ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. 2010 шықәса жәабран акы инаркны Аԥсны аҵәахырҭатә банк еиҿнакааз акредиттә программа ҿыц аусура хацнаркуеит. Уи инақәыршәаны дарбанзаалак аус зуагьы изымуагьы илшоит 200 000 мааҭ рҟынӡа аԥара кредитла агара. Акредит згарц зҭаху аҭакԥхықәра зхахьы изго ҩыџьа ауаа имазароуп. Убри аан руаӡәк ма дтәанчаҩызароуп, мамзаргьы асоциалтә цхыраара иоуазароуп. Аҩбатәи аус иуазароуп. Атәанчаҩгьы аус зуагьы ахсаалага аԥра рымазароуп. Убри аан аԥара зго аус имуазаргьы ауеит, абанк аҿаԥхьа аҭакԥхықәра рыдлоит уи зхахьы изгаз ҩыџьа ауаа. Убырҭ ирымазароуп акарта аԥра Асбербанк аҟынтәи. Егьырҭ абанкқәа рҟынтәи иаурыжьуа акартақәа уи акредит поручительс иаднакылаӡом. Иара акредит зауа уаҩы акарта аԥра имамзаргьы ауеит. Амаҵамара бааԥсы ҳәа акагьы амаӡам, изламаншәалоугьы убри ауп, апоручительцәа ҳәа ҳзышьҭоу акарточка аҟынтәи ирхырхуа иалагоит, акредит изымшәакәан дҟалозар, акредит згаз атәылауаҩ. Акредит згаз атәылауаҩ акарточка ахьимам аҟынтәи иара дааины имацара амаҵ азиулароуп иигаз акредит. Ианаамҭоу апроцент ишәароуп, ианаамҭоу иигаз акредит ахаҭагьы маҷ-маҷ иргьежьлароуп. Измыргьежькәан даныҟала мызкы анеицәыбжьаха нахыс, апоручительцәа рҟынтәи иааҩшаны убри ишәараны иҟоу убри амза азыҳәан апроцентгьы акредитгьы зхахьы изгаз ауаа ирхырхлоит акарточка аҟынтәи. Акредит згарц зҭаху атәылауаҩ шәҟәы мацара иманы абанк ашҟа днеиуеит. Акредит шықәсыки бжаки ҿҳәарас иамоуп. Уи шықәсык 24% артәоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа ари аҩыза апрограмма аԥара иаргәаҟуа ауаа рзы ицхыраагӡа дууп ҳәа дахәаԥшуеит. Апроцент маҷуп ҳәа узҳәаӡом, аха абанк аҭагылазаашьа гәаҭаны, еиҵаны иаҳзыҟаҵаӡом, иҳәеит Бараҭелиа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизараҿы иалацәажәеит ҩышықәса раԥхьа ирыдыркылаз иназыцҵоу ахәыԥсыз ашәахтәи иазку азакәан. Абиуџьети ашәахтәи акредити рзы аилак имҩаԥнагаз аиԥылара иалахәын аусҭкылаҩцәа. Уаҟа иазыӡбан азҵаара инарҭбааны аҭҵааразы аусутә гәыԥ аԥҵара. Аԥсны Жәлар Реизараҿы иаԥҵоу абиуџьети ҳашәахтәи ҳакредити рзы аилак ахантәаҩы Натали Смырԥҳа дазааҭгылеит ҳазҭалаз ашықәс иалагӡаны аилак аусураҿы изхәаԥшраны иҟоу азакәан апроектқәа рхыԥхьаӡара шмаҷым. Иахьатәи ҳаиԥылара азкуп иназыцҵоу ахәԥсазы ашәахтә азакәан апроект аиҭакрақәа алагаларазы иԥсахтәу азҵаарақәа рылацәажәара ҳәа ҳазгәалҭеит аиԥылара аартуа аилак ахантәаҩы Натали Смырԥҳа. Лара илҳәеит, гәыԥҩык аусҭкылаҩцәа ари азакәан аиҭакрақәа алагаларазы Жәлар Реизарахь ааԥхьара шыҟарҵаз атәы. Иахьа иубаратәы иҟоуп иназыцҵоу ахәԥсазы ашәахтә азакәан аус шамуа. Ари азакәан апроект арҽеирақәа алагалара иара ахатәы знеишьақәа амоуп, урҭ аганқәа зегьы ҭаҳҵаароуп, лҳәеит Смыр. Иазгәалҭеит иара убас апарламент аҩныҵҟа ишеиҿкаахо акомиссиа. Уи иалало адепутатцәа инарҷыданы ааԥхьара шрыҭатәу аекономикеи, афинансқәеи, ашәахтәқәеи, аизгақәеи рминистррақәеи, аҳазалхратә еилакы ахаҭарнакцәеи, иара убас аусҭкылаҩцәеи. Ас еиԥш иҟоу акомиссиа иҭнаҵаароуп шықәсқәак раԥхьа иназыцҵоу ахәԥсазы ашәахтәазы ирыдкылаз азакәан аус ахьамуаз, уи арҽеиразы иҟаҵатәу, лҳәеит лара. Аԥсны аусҭкылаҩцәа рассоциациа ахантәаҩы Роман Каҷараа иҳәеит, иназыцҵоу ахәԥсазы ашәахтә азакәан ишахәҭоу аус шамуаз, аусҭкылаҩцәа ԥырхага ӷәӷәа шрынаҭаз. Ҳара ҳхықәкы економикала иӷәӷәоу аҳәынҭқарра аргылара ауп. Ари азакәан анаплакқәа маҷымкәа ааха рнаҭеит. Иҟоуп аусҭкылаҩцәа зус аанзыжьыз, уи алагьы аҳәынҭқарратә биуџьет аԥара ацәыӡит. Ари азакәан апроект аиҭакрақәа аналагаламха, аҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхоит, иҳәеит Каҷараа. Жәлар Реизара адепутат Омар Џьынџьал иҳәеит, иназыцҵоу ахәԥсазы ашәахтә аусҭкылаҩцәа рыдагьы анырра шрынаҭаз ауааԥсыра, иаархәо атауарқәа рыхәԥса акырӡа ишеиҳахаз. Адепутат иажәақәа рыла, иназыцҵоу ахәԥсазы ашәахтә ахылаԥшра ӷәӷәа аҭатәуп, напынҵалатәи аԥара ашәара аанкылатәуп, аусура иалагатәуп абанкқәа рыла, усҟан еиҳа алыҵшәақәа ҟалоит, иҳәеит Џьынџьал. Аиԥылара иалахәыз ишьҭыхыз азҵааразы ргәаанагарақәа рҳәеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә партиа Аԥсны акзаара алалоит атәыла аполитикатәи ауаажәларратә еиҿкаарақәа реидгыла. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит апартиа аполитикатә хеилак аилатәараҿы. Апартиа иҟанаҵаз аинформациатә дырраҭара ишаҳәо ала, Аԥсны акзаара аполитикатә хеилак алахәылацәа Георги Лукава ихы иақәиҭтәра ашьҭахь атәылаҿы ишьақәгылаз ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа ишазыҟоу азы ргәаанагарақәа рҳәеит. Аполитикатә хеилак алахәылацәа ргәаанагарала, ари аус ахәаԥшра мҩаԥысроуп азинтә хырхарҭала. Хшыҩзышьҭра аҭатәуп апарламенттә комиссиа аматериалқәа Аконституциатә усӡбарҭахь иахьрыҭо. Атәыла ахада Аконституциатә усӡбарҭа аиҿкаара апроцесс ирццакыроуп ҳәа азгәаҭоуп аинформациатә дырраҭараҿы. Иахьа асааҭ 16 рзы Кындыӷ ақыҭаҿ аҳауатә фымцатә цәаҳәа, уи иахҟьаны ареспублика абжеиҳарак фымцалашарада иаанхеит. Сааҭқәак алашара рымамызт Гагра, Пицунда, Гәдоуҭа, Аҟәа ақалақьқәа. Ҳазну аамҭазы арҭ араионқәа Урыстәылантәи афымцалашара роуеит. Афымцатә цәаҳәа ахьыԥҵәаз аҭыԥ ахь иаразнак инеит афымшынқәа фымцамч аусзуҩцәа. Уи аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит. Амшынқәа фымцамч аиҳабы Аслан Басариа иажәақәа рыла, аусурақәа реиҳарак шымҩаԥыргахьоугьы, урҭ аҵыхәтәанынӡа реиҭашьақәыргылара алыршахоит ҽынла. Афымцатә цәаҳәақәа рҿы реиҭашьақәыргыларазы аусура хацыркхоит уаҵәы ашьыжь асааҭ 7 рзы. Аслан Басариа иажәақәа рыла, ашьыжь асааҭ 10 рзы аусурақәа хыркәшахоит. Ашәҟәыҩҩы Анзор Мықәба иаԥиҵаз апиесала иқәыргылоу аҭоурыхтә драма «Қьалашьбеи» ахәаԥшцәа рахь ацәыргаразы мышкоуп иаанхаз. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿартә театр актиорцәеи уи ақәыргылаҩцәеи аспектакль аус адулараан ирԥылоз ауадаҩрақәеи ирылдыршази ртәы иазааҭгылеит иахьа апресс-конференциаҿы. Аҭоурых хьанҭа аазырԥшуа аспектакльқәа рықәыргылара еснагь иуадаҩуп, аха актиорцәа уахи-ҽни аҩымҭа аус адырулон, ахәаԥшцәа дрызшанхарц азы. Аха убри аан аҿартә театр аҿы аҩныҵҟатә уадаҩрақәа цәырымҵыр залымшеит. Апиеса ахәаԥшҩы иахь ацәыргаразы асценаҿы актиорцәа рымацара рыҟазаара азхаӡом. Даҭахуп афырхацәа рышәҵатәы иацклаԥшыша, адекорациақәа рыԥсахра зыхәҭоу уҳәа еиуеиԥшым аусқәа назыгӡо ауаҩы. Аха урҭ ҳара иҳамаӡам, иҳәоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿартә театр аиҳабы Аслан Еныкь. Излаҳалшо ала ҳхы ҳацхраауеит ҳәа ациҵоит иара. Уажәы абри Қьалышьбеи ауп сызлацәажәо, ҳҭоурыхтә драма иқәҳаргылараны иҟоу. Иаартны ишәасҳәоит, ҳара абиуџьет аҿы иаҳзырбан 400 нызқь мааҭ. Иара миллионки бжаки инеиҳаны асметаҿы ирбан, ишыжәдыруа еиԥш, 400 нызқь мааҭ ааганы иҳамҭарҵеит, ҳхы ҳахәар акәхеит. Аха абри еиԥш иҟоу аҭоурыхтә драма ус аԥара ҳамам ҳәа ҳнавсны ҳзымцаӡеит. Избанзар, ҳҭоурых зҳәо, ҳара ҳаԥсуара иаҳаҩсхьоу, уажәтәи аамҭа убри уаҿыԥшны уаԥхьаҟа иҟауҵаша, аҳәынҭқарра ахадацәа иҟарҵаша аазырԥшуа, абри ҭоурых драмоуп азыҳәан, ҳацәымшәаӡакәан ҳаҵагылеит. Аҭоурыхтә драма «Қьалашьбеи» иалахәуп 21-ҩык актиорцәа. Урҭ ралхра ақәыргылаҩ арежиссиор Шьалуа Гыцба изы иуадаҩымхаӡеит. Иаразнаказ идырит апиеса афырхацәа рхаҿсахьа аарԥшра зылшоз актиорцәа зусҭцәахараны иҟаз. Амала Қьалашьбеи ироль назыгӡаша иалхраҿы даалак-ҩакит, избанзар уи иҟазшьақәа аарԥшра маҷк иуадаҩуп. Анагӡарагьы илшеит ақәыргылаҩ иажәақәа рыла актиор Аслан Анқәаб. Убри снапы аласкыр сҭаххап, аха исзынагӡар уҳәагьы дара саргәамҵит, дара сархәыцит. Апиесаҟныгьы иҟоуп алитература, асцена иацәтәыму, егьи уани-уари, зегьы ишьақәыргыланы иҳалшоз ала, аспектакль алҵратә еиԥш, апиеса ахатәрак алҵратә еиԥш аҭагылазаашьа азаҳҵеит. Ҳара ҳзыргәамҵыз, ҳара мҩас иаҳҭаз, иаҳҳәарц иаҳҭаху ажәлар рҿы иҳазнагазар, абри ҳара даараӡа, ҳара ҳаԥсҭазаараҿгьы ҳахәоит, ҳауаажәларгьы ирыхәарашәа убыс ҳгәы иабоит. Ақәыргыламҭа далахәуп Қьалашьбеи раԥхьатәи иԥшәмаԥҳәыс лхаҿсахьа аарԥшра зылшаз Аԥсны жәлар рартист Софа Агәмааԥҳа. Лара ари ароль анлыдыргала, гәахәарыла илыдылкылеит. Хә-класск рҿы итәоу индыркны, ари иахымсуа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, ари изҿлымҳам ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Убри аҟынтә, абри иҟаҳҵап, ауаа ргәаанагарагьы ҳаҳап, иҳацәҳауазаргьы иҳацәҳаат, бзиа иҟашәҵеит ҳәа рҳәозаргьы, дара ишырԥхьаӡо уи бзиоуп, иҭабуп ҳәа раҳҳәап, иаҟаҟҿы ҟалар, иаҳагьы еиӷьаҳшьоит, иаҳзымдыруа акы ыҟазаргьы иҳаҵарҳәап. Ҳҳәан, абри абас напы ҳаркит. Аԥснытәи аҿартә театр аусура иалагеижьҭеи иқәдыргылахьеит имаҷымкәа аҵакы ӷәӷәа аазырԥшуа аҩымҭақәа рыла аспектакльқәа. Аҭоурыхтә драма «Қьалышьбеи» аабатәи апремиератә қәыргыламҭоуп. Хышықәса ирылагӡаны аус здырулахьоу рҟынтә ари аусумҭа рҽазыҟарҵон акыраамҭа. Аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьан аԥҵарамзазы. Аспектакль аус адызулоз, рыгәҭақәа шынагӡахаз жәбар шәылшоит уаҵәы ахәылбыҽха Аԥсуа драматә театр асценаҿы. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа шьыбжьаанӡа амш бзиоуп, ахәылбыҽха ақәыршҩы леиуеит. Уахынла 2-7, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.